MOKEMOKE is a moteatea and a journey throughout Tauranga Moana, reciting marae, tupuna and sites of significance. Join us as we learn this local waiata and explore our rohe, mai ngā kuri a whare ki te tū. E tūkau ana hau i te roro wharanui o Hangarau me mihi noa ki te paki o Matariki. Ki a Hangarau no oku mahara ki te tini atu taukua ngaro nei ki te pō. Tiko ki rātoko haere ki ngā manawa ki te ana hau o te mauri o Ngati Hangarau. I manu ko tukui mara mai taku titiro ki te ranga, ki puka hina ki te tini ata kura, e moi noho maira. Haere rā he pā mā i te riri hora i ngaro ai koutou. I riro ai te whenua i te muri puka noa te keha. A ti awhi rā taku haere, ki Rangi, ki Arai te ure, ki Matariki, ki whare tangata, ki te korokoro. Nohonga o ngā kuia me nā kraua. Nā reira ka tika ai te whakataua ki, whatu ngaro te tangata, tō i tū e te whenua, a ti he mauri ora. Hangarau Marae, also known as Pēterehema or Bethlehem Marae. It's the principal marae of Ngati Hangarau Hapu, located at the northern end of Bethlehem Road between two old pā sites being Te Hautawaho and Titongi. It overlooks the mouth of the Wairoa River. Our tupuna whare Hangarau was opened in 1969 after many long years of labour and in its construction by local whānau, young and old, under the guidance of many experts, even including local Pākehā. These people learned their crafts while carving this whare. For most of them, it was their first time. Our whare kai te ohaki was opened later in the 1970s. The uri of Ngati Hangarau have lived between Mount Te Weraiti along the Wairoa River to the shores of Tauranga Moana and beyond to Matakana. Some of our traditional pā sites and kāinga within our rohe include Kuratahi, Te Kaki, Te Korokoro, Whare Tangata, Matariki, Te Kōti, Rangi, Te Arai Te Uru, and Te Pairoa. Our people would seasonally migrate between the hinterlands and the foreshores, and our many kāingas throughout the Wairoa River system reflects those movements. For Ngati Hangarau, our marae is our heart, is our pou, is our tūranga waiwai. Our people nowadays look to our beautiful tupuna whare Hangarau, our whare kai te ohaki, our paipai te auiti, our urunga te hauhainga, our waharoa, our whare karakia, hata te rehita, and our urupa titongi, and admire the mahi that our pakeke and our tupuna did to leave this legacy for us. Ko Ngati Hangarau tēnei e tuake nei e mihi kia koutou.